Nah, ini pemirsa, selanjutnya kita sudah sediakan bahannya untuk cara pemasangan bagian seal shock depan beserta mangkok pada motor tersebut. Jadi simak di video kali ini supaya jangan gagal paham. Semoga dengan video ini bermanfaat ya. Jangan sampai lupa di subscribe, like, dan share. Kalau mau bertanya silahkan komentar di bawah. Oke, inilah cara pasang bagian shock depan yang benar, praktis dan simple. Kalian cara? Hah? Kalian cara? Gimana? Kalian cara? Kita mestinya pakai lahar ya biar sopan bisa pemasukannya. Biar tidak ada lecet seperti itu. Selanjutnya apa? Oke. Gitu. Jadi kamera. Ini harus kencang bos. Punya material gimana jadi aja nih? Ngalemi. Hah? Ngalemi dia. Apa? Nah, pemirsa, bisa kita mau pasang shock, usahakan yang rapat ke bawah. Ini ada perbedaan antara rapat dan longgar ya. Yang rapat ke bawah.
kita pasang minyak hidrolit. Jadi kita mau beli minyak hidrolit biar awet sedikit ya. Harganya juga bersahabat, tidak terlalu mahal ya. Akan tetapi kita usahakan untuk pengukurannya dengan botol minyak sok. Oke. Bersih tu, dulu, baru mau dalam bawah lah. Segini pemirsa. Mama ni. Itu Neo. Nerangkan semua. Betul. Jadi nanti. Dia ya. Neo nanti. Bulan ya. Ada. Masih buka. Ada buat. Oh, pelatihan. Nampak hendaknya ke nampak. Bila nah. Oke, terima kasih semuanya. Saatnya kita pemasangan mangkok selanjutnya.